Kơkuh kơ gơyut kâo mơ̆ng Việt Nam. Anai ơi John hăng tập 2 mơ̆ng lu tơlơi pơtô anăn ñu Rơma Phŭn kơ tơlơi dŏ kơjăp. Rơma phŭn tơlơi pơtô anai jing: Sa, Ơi Adai jing Ama ta. Dua, Yêsu djai kơ tơlơi hơdip ta. Klâo, Bơngăt Jua dŏ tŏm ta. Pă, drŭm hră jing tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Hăng rơma, tơlơi khăp jing yôm hloh kơ abih tih. Hrơi anai ta amra hrăm Ơi Adai jing Ama ta. Ơi Adai hơdip hlŏng lar hăng ta hrup mơ̆n. Ƀơi Ơi Adai puăi tơ Môis gah anăp phŭn kyâo apui ƀơ̆ng anŭn, Môis tơña hơget anăn Ơi Adai, hăng Ơi Adai laĭ glaĭ: Kâo jing Pô Kâo jing. Hăng Ñu laĭ dơ̆ng: Brơi ih laĭ bĕ hăng ană plei pla Israel tui anai: Pô Kâo jing hmâo pơkiaŏ Kâo rai pơ ƀing gih. Anai tơbiă mơ̆ng drŭm hră Tơlơi Tơbiă 3 jơlan 14. Anăn Pô Kâo jing pơƀuh Ơi Adai dưi hơdip hlŏng lar. Hră Tơlơi Pơrơđah 1 jơlan 8 laĭ: Kâo jing Alpha laih anŭn Ômêga, Pô hmâo laih, laih anŭn Pô či rai dơ̆ng, hăng Pô hmâo abih tơlơi dưi. Abih tih pơkŏn amăng lŏn tơnah hăng adai gah glông hmâo soh tal blung. Ƀing hrăm hră khoa học mơ̆ng đưm pơmĭn kơ lŏn tơnah hăng adai gah glông hmâo mă hơjan ñu đôč. Amăng 100 thŭn rơgao, ƀing gơñu laĭ tơlơi hơdip tơbiă mơ̆ng boh lŏn ngŏ yô̆, ñu pơanăn The Big Bang Theory, jing pơblang tơlơi pơtuh prŏng. Ý nghĩa tơlơi pơmĭn anai jing ƀing khoa học hăng ƀing thiên văn học tin mơ̆ng đưm 14 tỉ thŭn rơgao hmâo pơtao pơiă pơr kơtang hăng pơtuh gah ngŏ adai ataih adih. Dơ̆ng mơ̆ng anŭn abih tơlơi hơdip tơbiă rai. Tal blung tơlơi hơdip anŭn sa hmâo hlô mơnơ̆ng kra đôč, laih anŭn kra giŏng mơnuih mơnam hrup ta hrơi anai. Samơ̆ tơlơi pơmĭn anai soh yơh. Drŭm hră laĭ Ơi Adai či pơđŭt hĭ lŏn tơnah hlâo hăng đôi hĭ ñu hăng lŏn tơnah hlơi hiam hloh dơ̆ng. Drŭm hră Tơlơi Pơrơđah 21 jơlan 1 laĭ: Hlak anŭn kâo ƀuh adai phrâo, laih anŭn lŏn tơnah phrâo. Yua kơ adai blung hlâo laih anŭn lŏn tơnah blung hlâo rơngiă hĭ laih, laih anŭn ia rơsĭ ƀu hmâo dơ̆ng tah. Khă Ơi Adai hơdip soh hăng amra hơdip nanao, ƀu hmâo hlơi ôh ƀôdah hơget ôh dưi pơčra hăng Ñu. Ơi Adai hmâo pơpha tơlơi hơdip hlŏng lar kơ mơnuih mơnam hăng ƀing ling jang. Samơ̆ hlâo kơ anŭn, Ơi Adai hơdip sui sin laih. Yua anŭn yơh tơlơi kơhnâo Ñu ta ƀu dưi thâo hluh abih ôh. Yua dah ta mơnuih mơnam, drơi jăn ta amra djai yơh. Samơ̆ drŭm hră laĭ jua pơmĭn ta, tŏm tơlơi rơgơi ta, tơlơi hơdơr, tơlơi mưn amăng pran jua ta, hăng tơlơi gưt ta, amra hơdip nanao. Anai pơƀuh kơ ta dua mơta. Tal sa, Ơi Adai brơi kơ ta sa wơ̆t đôč tơlơi hơdip. Ta ƀu dưi hơdip dua wơ̆t ôh amăng lŏn tơnah anai, hrup hăng tơlơi pơmĭn ƀing mơnuih Mi iâu reincarnation. Jing ý nghĩa tơlơi pơmĭn tơdah ta djai, ta amra rai hơdip dơ̆ng amăng lŏn tơnah anai, giŏng kơtŏp, giŏng rơmô, ƀôdah gơnam pơkŏn, hmâo tô ñu. Jing, tal sa, Ơi Adai brơi kơ ta sa wơ̆t đôč tơlơi hơdip. Tal dua lĕ, drŭm hră pơƀuh kơ ta, giŏng ta djai, Ơi Adai amra phat kơđi hăng yai kuăt hiư̆m tơlơi hơdip ta amăng lŏn tơnah anai. Bơngăt hơdip ta tŭ tui, ƀu djơ̆ sa ruai amăng drŭm hră đôč ôh. Samơ̆ pơƀuh brơi kơ jua bơngăt ta, ta anai. Hră Khua Pô Pơtô 3 jơlan 11 laĭ: Abih bang bruă Ơi Adai hmâo ngă laih leng kơ jing hiam klă soh sel amăng hrơi mông Ñu. Wơ̆t dah Ơi Adai hmâo dưm pioh laih tơlơi hlŏng lar amăng pran jua ană mơnuih, samơ̆ gơñu ăt ƀu thâo hluh ôh bruă mơnuă Ñu ngă, čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn hlŏng truh pơ hnal tuč. Yua dah ta mơnuih amra hơdip hlŏng lar, ta thâo krăn mơ̆n tơlơi kơhnâo anai. Ta bình thường thâo krăn ta amra hơdip gah rơngiao kơ drơi jăn tha anai. Yua anŭn ta nghi ngờ, añu hmâo sa čô pô pơjing ta hăng kơčrâo bruă ngă kơ tơlơi hơdip ta. Samơ̆ hơdrôm hră laĭ, ta ƀu dưi thâo hluh Ơi Adai abih ôh. Anai yơh lu mơnuih Mi iâu bruă pơkŏn Ơi Adai. Ama Adai ta pơjing tơlơi hơdip ta, hăng brơi kơ ta dưi thâo hluh Ñu. Samơ̆ tơdah ta kiăng thâo hluh abih tơlơi ngă Ơi Adai, tơ̆ ta truh pơ plei hiam Ñu đôč, ta amra hluh. Tal dua, Ơi Adai yơh pô pơjing ta hăng Ama ta. Tơdah ta đŏk čư Ơi Adai yơh pô pơjing, tal blung ta đŏk Ơi Adai yơh. Hơdrôm hră pơƀuh brơi tơlơi tơpă anai, kiăng kơ ta thâo Ơi Adai pơƀuh brơi laih Ñu pô kơ ta. Hơdrôm hră Tơlơi Adoh Hơđăp 19 jơlan 1 truh pơ 3 laĭ, khul tal adai pơhaih tơlơi ang yang Ơi Adai. Ơi Adai rơngit pơrơđah bruă tơngan Khua Yang hmâo ngă. Hrơi anai pơhaih tơlơi ang yang Ơi Adai brơi kơ hrơi tơdơi. Mlam anai pơhaih tơlơi rơgơi Ơi Adai brơi kơ mlam tơdơi. Ƀu hmâo tơnai ôh, kŏn hmâo boh pơhiăp lơi, ƀu hmâo hlơi pô hmư̆ tơnai Ñu ôh. Lŏn tơnah hăng adai gah glông pơƀuh rơđah mơai, Ơi Adai yơh pô pơkra abih tih. Jing tơlơi anai ta thâo sĭt, hrup hăng mông ta čut amăng tơngan ta, hmâo soh pô pơkra. Jơlan tal blung mơ̆ng hơdrôm hră anai laĭ, blung hlâo Ơi Adai hrih pơjing adai laih anŭn lŏn tơnah. Čơdơ̆ng phŭn 1 jơlan 1. Ơi Adai ƀu gơnah ôh pơblang kơ gơnam ta ƀuh amăng lŏn tơnah anai. Hơdrôm hră Rôm laĭ pơthâo brơi kơ ta, tơdah ta hơngah hĭ hơget Ơi Adai hrih pơjing tơm dar ta, jing ta hơdip amăng tơlơi ƀlŏr yơh. Hơdrôm hră Rôm 1, jơlan 19 truh pơ 21 laĭ: Ơi Adai hmâo pơrơđah laih tơlơi anŭn kơ gơñu, čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi hrih lŏn tơnah kơnuih mơyang Ñu, kiăng laĭ tơlơi dưi mơyang Ñu hlŏng lar, laih anŭn tơlơi Ñu jing Ơi Adai. Arăng dưi ƀuh rơđah tơ kơsem lăng mơnơ̆ng Ñu hmâo hrih laih. Tui anŭn gơñu ƀu dưi pơgăl pơgang gơñu pô ôh. Yua kơ wơ̆t dah gơñu thâo krăn laih Ơi Adai, gơñu ăt ƀu pơpŭ pơyom ôh kơ Ñu jing Ơi Adai, kŏn bơni hơơč kơ Ñu lơi. Samơ̆ tơlơi pơmĭn gơñu jing hĭ đôč đač, laih anŭn pran jua mluk gơñu bă hăng tơlơi kơnam mơmŏt. Gơnam Ơi Adai hrih pơjing sĭt klă hiam biă mă, yua dah Ơi Adai Ñu pô khăp kơ gơnam hiam. Ƀơi ta thâo pô hrih pơjing, ƀuh gơnam Ñu pơjing anŭn dưi djru ta dŏ jĕ Ñu. Jing ta mơai mơai hơdơr kơ bơngăt Ñu dŏ jĕ hăng ta. Abih tih Ơi Adai pơkra amăng lŏn tơnah, jing pơkra brơi kiăng kơ ta dưi yua hăng kơ Ñu dưi hơ̆k mơak. Ƀơi Ñu ba nao hlô mơnơ̆ng kơ Adam kiăng pơanăn, jing ta ƀuh sĭt Ñu hơ̆k mơak kiăng pơpha kơ ta gơnam Ñu pơkra. Gơnam Ñu pơkra brơi anih dưi dŏ jĕ Ñu. Ơi Yuđas Iskariôt thâo Yêsu dŏ pơ đang Getsemane, ƀơi ñu rai plư Yêsu, yua dah ñu thâo Yêsu khăp dŏ mơai amăng đang anŭn. Anih anai, anih Khua Yang ta khăp iâu laĭ, yua dah đang anŭn hiam biă. Ơi Adai pơjing ƀing ta, Ñu yơh Ama ta gah glông. Ama ta amăng lŏn tơnah anai djru ta amăng lŏn tơnah anai. Samơ̆ Ơi Adai yơh akŏ pơjing kơ abih mơnuih mơnam hăng sang anŏ amăng lŏn tơnah anai. Amăng klâo mơta yôm Ơi Adai pơkra. Tal blung Ñu pơkra sang anŏ. Dua mơta pơkŏn anŭn jing sang jơnum hăng akŏ khua čar ƀôdah chính phủ. Sang jơnum yơh djru ta amăng tơlơi đaŏ. Laih anŭn chính phủ anih ta dŏ, biă ñu djru pơgang tơlơi hơdip ta hăng pơtô ta hơdip amăng tơlơi tơpă. Sang jơnum djru sang anŏ amăng tơlơi đaŏ hăng chính phủ pơtô hiư̆m ta hơdip kiaŏ tui kơ luật amăng čar ta dŏ. Samơ̆ sang anŏ yơh hơngit ñu yôm, yua dah sang anŏ dưi djru amăng tơlơi mưn amăng pran jua, tơlơi đaŏ, hăng tơlơi hơdip ta rĭm hrơi. Rĭm amĭ ama ngă bruă Ơi Adai, ta tự nhiên hmâo tơlơi khăp kơ ană ta. Yua dah Ơi Adai brơi kơ ta tơlơi khăp kơ ană ta. Ơi Adai pơhmutu tơlơi khăp Ñu kơ ta hrup anŭn mơ̆n. Hră 2 Kôrintô 6 jơlan 18 laĭ: Kâo či jing ama kơ ƀing gih, laih anŭn ƀing gih či jing ană đah rơkơi, ană đah kơmơi Kâo, Khua Yang Pô Hmâo Abih Tơlơi Dưi Mơyang laĭ. Ơi Adai ƀu djơ̆ sa iâu Ñu pô Ama ta ôh, samơ̆ Ñu pơtăn kơ ta kiăng iâu Ñu Ama. Ƀơi ding kơna Yêsu tơña hiư̆m ƀing gơñu amra iâu laĭ. Yêsu laĭ: Hmâo gih iâu laĭ, iâu bĕ Ơi Adai Ama. Anai mơ̆ng hră Mathiơ 6 jơlan 9 truh pơ 11. Ta pơkra hrup hăng Ñu, hrup hăng rup Ñu. Ơi Adai pơkra ta kiăng hrup Ñu. Hrup hăng ƀô̆ mơta ta hơkơnar hăng amĭ ama ta, Ơi Adai pơkra ta hrup hăng Ñu mơ̆n. Drôm hră Čơdơ̆ng Phŭn 1 jơlan 26, Ơi Adai laĭ: Brơi ƀing ta hrih pơjing ană mơnuih tui hăng rup ƀing ta, laih anŭn hrup hăng ƀing ta. Kiăng kơ wai lăng khul akan amăng ia rơsĭ, khul čim amăng adai, khul hlô mơnơ̆ng rơ̆ng, laih anŭn djăp djang lŏn tơnah, hăng abih bang hlô rô rui ƀơi lŏn tơnah. Boh chữ ta, tơƀuh kơ ta jing Ñu yơh Pô Ama, Pô Ană, hăng Pô Yang Bơngăt Hiam. Jing amăng klâo čô Ơi Adai anŭn pơjing tơlơi hơdip amăng lŏn tơnah, samơ̆ Pô Ană yơh pơgiŏng hĭ bruă ngă. Drôm hră Yôhan 1 jơlan 3 laĭ: Mơ̆ng Ñu Ơi Adai hrih abih bang mơnơ̆ng. Hmâo ta dŏ jĕ Ơi Adai, ta kiăng hrup Ñu. Hiư̆m ta hrup Ñu? Hrup hăng Ơi Adai hmâo Pô Ama, Pô Ană, hăng Pô Yang Bơngăt Hiam. Ta jing hmâo jua bơngăt, jua pơmĭn, hăng drơi jan. Ta hrup Ơi Adai, anai yơh tơlơi ta hmâo yôm ta ƀu thâo hluh ôh. Chữ rup ruai kơ ƀô̆ mơta ta, ƀôdah hiư̆m ta buh sum ao gah rơngiao. Ƀô̆ mơta Yêsu ƀu phara hăng mơnuih mơnam ôh, yua dah Ơi Adai pơkra ta hrup rup Ñu pô. Drôm hră Čơdơ̆ng Phŭn 2, jơlan 7 laĭ: Yêhôwa Ơi Adai mă bruih lŏn, man hĭ rup mơnuih, pluh iuh mŭt ƀơi drŏng adung. Tui anŭn, ană mơnuih jing hĭ sa mơnơ̆ng hơdip yơh. Ơi Adai sĭt pluh angin Ñu pô mơ̆ng lăm drơi jan sa čô mơnuih tal blung anăn Adam. Ơi Adai pơpŭ kơ ta lu, yua anŭn Ñu hrih pơjing ta hrup Ñu, đah mơ̆ ta dưi dŏ jĕ Ñu. Tơlơi hơdip Ơi Adai pluh mơ̆ng lăm Adam, brơi kơ Adam bơngăt hăng jua pơmĭn mơ̆ng lăm drơi jan ñu. Ơi Adai pơpha tơlơi dưi ruah kơ ta. Tơlơi yôm kơ tơlơi hơdip Ơi Adai brơi kơ ta, pơƀuh mơ̆ng tơlơi dưi ruah Ñu brơi kơ ta. Ơi Adai thâo mơ̆ng blung laih ta dưi ruah khăp kơ Ñu, ƀôdah hơdip ataih mơ̆ng Ñu. Ơi Adai thâo hlâo laih Ñu yơh jing Pô hmâo abih tơlơi klă hiam. Hăng tơlơi hơdip ta ča čŏt, tơdah ta hơdip kơnang kơ sa ta pô đôč. Tơlơi sat ƀai mơnuih mơnam tơbiă mơ̆ng Adam hăng Hêwa, yua dah ñu pơčơlah ñu pô mơ̆ng Ơi Adai, mơ̆ng tơlơi klă hiam Ơi Adai. Tơlơi sat anŭn ta ƀuh tơ mơ̆ng đưm, amăng tơlơi pơblah hăng tơlơi sat mơnuih mơnam ngă kơ tơdruă ñu ta anai. Sat ƀôdah hiam, Ơi Adai dŏ brơi mơ̆n kơ ta dưi ruah hơget ta kiăng ngă. Ñu ƀu pơđuaĭ hĭ ôh tơlơi brơi anŭn, yua dah Ñu pơjing ta hrup Ñu pô. Samơ̆ tơdah ta ngă sat, Ñu amra pơkra ta yơh. Drôm hră pơƀuh mơai tơ mơ̆ng đưm Ơi Adai pơkra ta. Yua anŭn yơh Ñu rai hăng djai kơ tơlơi soh ta. Anai pơƀuh rơđah Ơi Adai ƀu plih ôh hơdră Ñu kơ ta hăng tơlơi khăp Ñu kơ ta. Hră Yakơ 4 jơlan 5 laĭ: Ƀôdah ƀing gih pơmĭn hră Ơi Adai pơhiăp jing đôč đač hă? Tơdang Ñu laĭ, Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai brơi dŏ amăng ƀing ta, khăp kơ ƀing ta biă mă, tơ Ñu găr. Jing Ơi Adai kiăng pơpha tơlơi hơdip mơnuih mơnam hăng Ñu, đah mơta dưi dŏ jĕ Ñu, hrup hăng Adam hăng Hêwa hơdip jĕ Ñu mơ̆ng hlâo. Mơta klâo, yang sat ƀlŏr kơ Ơi Adai. Yang sat čem Hêwa lu tơlơi ƀlŏr kiăng gơ̆ lui tin tơlơi klă hiam Ơi Adai. Yang sat plư hăng Hêwa ƀơ̆ng boh mơ̆ng phŭn kyâo anŭn. Ta anai yang sat dŏ kiăng ta lui tin tơlơi hiam klă Ơi Adai tui mơ̆ng hlâo. Yêsu pơhmutu kơ prăk tơlang. Ñu ruai kơ sa čô hmâo mă tŭ laih sa tơlang hăng laĭ: Ơ Khua, kâo thâo kơ Ih jing sa čô mơnuih khăng khĭp. Ih hơpuă amăng anih Ih ƀu tơčŭ, laih anŭn duñ pơƀut amăng anih Ih ƀu sai ôh. Pô sa čô anai ƀu thâo hluh ôh Ơi Adai. Tơlơi pơmĭn ñu kơ Ơi Adai soh yơh. Yua dah yang sat plư pơhual ñu, jing ñu tơdu amăng tơlơi đaŏ. Añu Satan kiăng ñu pơmĭn sat hăng găr kơ mơnuih pơkŏn hmâo lu hloh prăk tơlang anŭn. Samơ̆ khă Ơi Adai brơi kơ sa čô pô anŭn sa prăk tơlang đôč, Ñu kiăng pô anŭn wai lăng klă, pơwih ƀơ̆ng kiăng lời thêm mơ̆ng prăk anŭn. Ta ƀuh sĭt, Satan kiăng ta hmâo tơlơi găr hăng tơlơi hil tơdah ta ƀu hmâo lu gơnam. Satan kiăng kơ ta luč tơlơi mơak, ƀu khăp ôh kơ gơnam Ơi Adai brơi kơ ta. Kar kaĭ mơ̆n, yang sat kiăng kơ ta luč abih tơlơi mơak Ơi Adai brơi kơ ta. Hmâo ta hmâo tơlơi rŭng răng, luč mơnuih ta khăp, hmâo tơlơi duăm ruă, ƀôdah ta luč prăk kăk. Abih bang bruă anai ƀu dưi pơčrâo hăng tơlơi hơdip hlŏng lar tŭ tơi. Ơi ding kơna Pôl hmâo tơlơi hơ̆k mơak amăng lăm sang krư̆, ƀơi arăng krư̆ ñu yua dah ñu pơtô tơlơi Ơi Adai. Ta amra hơdơr nanao bĕ, tŭ tơi ta amra hơdip hlŏng lar pơ čar hiam, tŏm Pô Ama, Pô Ană, hăng Yang Bơngăt Hiam, wơ̆t tŏm ƀing khul jơnum djai hlâo kơ ta. Amăng hră 1 Kôrintô 15, jơlan 19, Pôl laĭ: Tơdah amăng Krist ƀing ta kơnơ̆ng hmâo tơlơi čang rơmang amăng kơ tơlơi hơdip anai đôč, ƀing ta jing ƀing lăp kơ arăng pap mơñai hloh kơ ƀing abih bang mơnuih yơh. Laih anŭn hiăp Yêsu laĭ: Wơ̆t tui anŭn, anăm hơ̆k mơak ôh yua kơ ƀing yang sat gưt kơ ƀing gih, samơ̆ hơ̆k mơak bĕ yua kơ anăn ƀing gih hmâo čih laih amăng adai. Hră Luk 10, jơlan 20. Tơlơi soh Adam. Lĕ yua ta čơlah mơ̆ng Ơi Adai, jing yua kơ Adam soh hăng Ơi Adai. Yua kơ anŭn yơh, bơngăt ñu, wơ̆t bơngăt ta, ƀu dưi hơdip jĕ hăng Ơi Adai ôh. Ơi Adai kơđai kơ Adam hăng laĭ: Samơ̆ kơ boh kyâo thâo krăn tơlơi hiam hăng tơlơi sat, ih ƀu dưi ƀơ̆ng ôh. Yua kơ hrơi pă ih ƀơ̆ng boh kyâo anŭn, sĭt biă mă ih či djai yơh. Hră Čơdơ̆ng Phŭn 2, jơlan 17. Jing yua kơ drơi jăn ñu djai, drơi jăn ta amra djai mơ̆n tŭ tơi. Yua kơ anŭn, jua pơmĭn ta, hiư̆m mơnuih ta, tơlơi ruah ta, hăng tơlơi mưn ta, ngă ayăt Ơi Adai. Khă jua bơngăt ta ƀu hơdip sa pran hăng bơngăt Ơi Adai, tơlơi thâo krăn ta ăt dŏ hmâo đôč. Ta ăt dŏ thâo krăn, ta kơƀah Ơi Adai, hăng ta čang kiăng hmâo thêm amăng tơlơi hơdip ta. Yua kơ hơget arăng dưi thâo krăn, Ơi Adai jing klă rơđah laih kơ gơñu. Hră Rôm 1, jơlan 19. Hră Êphêsô 2, jơlan 1 truh pơ 3 laĭ: Ƀing gih djai laih yua dah ngă gao tơlơi juăt laih anŭn tơlơi soh, amăng tơlơi ƀing gih dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă hlâo adih, tui hluai tơlơi lŏn tơnah juăt ngă, tui hluai khua hmâo tơlơi dưi amăng rơngit. Yang anŭn ră anai hlak dŏ mă bruă amăng ƀing ƀu thâo tŭ gưt. Hlâo adih, abih bang ƀing ta ăt jing kar hăng ƀing anŭn mơ̆n. Ƀing ta hmâo hơdip laih tui hăng tơlơi asar đeh mơ̆ng hưp, tui hluai tui asar đeh, laih anŭn tơlơi pơmĭn ƀing ta kiăng. Tui anŭn, tui hăng kơnuih yang đar ƀing ta, jing ƀing ană bă dŏ gah yŭ tơlơi Ơi Adai hil, kar hăng abih bang mơnuih pơkŏn mơ̆n. Ƀu tui ñu pô, Satan thâo biă pơčŭt pơčao ƀing mơnuih djă ƀu tui laih amăng lŏn tơnah anai, kiăng pơrơmut thêm kơ Ơi Adai ta. Ta ruai laih mơ̆ng krai kơ tơlơi ƀlŏr arăng pơtô kơ ta, ƀơi ñu laĭ lŏn tơnah tơbiă mơ̆ng tơlơi pơtuh prŏng. Jing pơtao pơiă pơr mơ̆ng adai hăng pơtuh gah ngŏ adai adih, yua anŭn yơh lŏn tơnah hrih pơjing. Ƀing gơñu ƀu tin ôh Ơi Adai pơjing lŏn tơnah anai, yua anŭn yơh ñu yua tơlơi ƀlŏr. Čơđai dơ̆ng, Satan yua tơlơi ƀlŏr anai, kiăng laĭ yua anŭn yơh lŏn tơnah hmâo lu tơlơi soh sat hăng tơlơi ƀu tơpă. Ñu ƀu laĭ ôh tơlơi sat tơbiă mơ̆ng tơlơi lĕ mơnuih mơnam yua dah Adam soh hăng Ơi Adai. Ơi C.S. Lewis, pô mơnuih tin, čih: Tơlơi pơrơđah mơ̆ng ƀing ƀu đaŏ kơ Ơi Adai laĭ lŏn tơnah anai hmâo lu đơi tơlơi sat hăng tơlơi ƀu tơpă. Samơ̆ hiư̆m ta dưi thâo tơlơi tơpă hăng tơlơi ƀu tơpă? Mơnuih ta ƀu thâo ôh lŏn wĕ tơdah ta ƀu thâo lŏn tơpă. Hrup hăng Ơi Adai pơƀuh brơi laih Ñu pô amăng tơlơi Ñu pơjing gah rơngiao ta dưi ƀuh. Kar kaĭ mơ̆n Ñu brơi kơ ta tơlơi thâo krăn amăng lăm ta. Tơlơi thâo anai pơhơdơr kơ ta jing Ơi Adai yơh pô brơi tơlơi hơdip kơ ƀing ta, brơi thâo krăn tơlơi klă mơ̆ng tơlơi sat. Hăng tŭ dưi ta amra dơ̆ng dơ̆ng gah anăp Ñu amăng hrơi phat kơđi. Ơi Adai pơkra lŏn tơnah hơčih, samơ̆ yua dah Ñu brơi mơnuih mơnam dưi ruah kơ ñu pô, mơnuih mơnam ngă soh, jing tơlơi sat mŭt amăng lŏn tơnah yơh. Hră Khua Pô Pơtô 7 jơlan 29 laĭ: Samơ̆ kơnơ̆ng tơlơi anai yơh kâo hmâo ƀuh laih, Ơi Adai hmâo hrih pơjing laih ană mơnuih tơpă hiam. Samơ̆ gơñu pô tui hơduah laih lu tơlơi mơneč sat. Ơi Donald Grey Barnhouse laĭ tơlơi hơdip ta ƀir đôč. Ta hơdip tơ̆ng krah mông gah anăp hăng mông gah klon, mông hlŏng lar. Anai yơh ta iâu mông. Amăng mông anai yơh ta hmâo tơlơi rơngai prŏng. Amăng tơ̆ng krah mông anai yơh bơngăt hơjăn ta hơdip sui. Tơlơi sat truh amăng lŏn tơnah, amra pơƀuh pơrơđah brơi ñu ƀu hmâo tơlơi hơdip, ƀu hmâo tơlơi mơak, hăng ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua tơdah ƀu hmâo Ơi Adai, Pô Khua kơ plơi adai hăng lŏn tơnah. Hơdră bruă ngă yang sat. Amăng mông anai yơh, Satan kơ̆ plư mơnuih mơnam. Ñu yơh pô klĕ dŏp, rai kơnơ̆ng kiăng kơ klĕ, pơdjai, hăng pơrai hĭ triu. Yôhan 10, jơlan 10. Ñu yơh ngă pơbum hĭ laih tơlơi pơmĭn gơñu, hăng gơñu ƀu thâo hluh ôh tơlơi bơngač. 2 Kôrintô 4, jơlan 4. Laih anŭn hră 1 Pêtrôs 5, jơlan 8 laĭ: Brơi ƀing gih dŏ djơ̆ hơnơ̆ng laih anŭn thâo răng bĕ. Pô ayăt ƀing gih jing yang sat, kar hăng rơmung dul ul krăn tĭm dar ƀing gih, hơduah sem hlơi pô ñu dưi ñu mă ƀơ̆ng hĭ. Anai yơh Ơi Adai pơtă kiăng ƀing ta răng, kiăng gir dŏ djơ̆ hơnơ̆ng, hăng hơdip hăng tơlơi kơhnâo. Kơ mơnuih đaŏ ta, hiư̆m Satan ngă phă ih mơ̆ng hlâo? Hơget ih dưi ngă tă anai kiăng lui soh tui mơ̆ng hlâo, đah mơ̆ Satan lui phă ih tă anai? Hmâo mơ̆ gih mĭn gih thâo abih tih? Anŭn yơh hlơi pô pơmĭn ñu dŏ dơ̆ng, brơi ñu răng bĕ, huĭ kơ ñu lê̆ rơbuh. 1 Kôrintô 10, jơlan 12. Hmâo mơ̆ gih kơƀah tơlơi thâo hluh? Anai nê, kâo pơkiaŏ nao ƀing gih kar hăng triu tơ̆ng krah khul asâo tan. Tui anŭn, brơi bĕ kơ ƀing gih kơhnâo kar hăng ala, laih anŭn rơun rơgoh kar hăng čim pơrgơ̆m. Mathiơ 10, jơlan 16. Ruă pran. Kâo pap brơi kar kaĭ mơ̆n. Hơget tơlơi kâo pap brơi laih, ăt yua kơ gih mơ̆n kâo pap brơi ƀơi anăp Yang Krist, kiăng kơ Satan ƀu dưi mơneč yua ƀing ta ôh, yua kơ ƀing ta thâo laih tơlơi mơneč ñu. Hdruôm hră laĭ pơthâo laih kơ ta, tŭ dưi Ơi Adai amra brơi glaĭ tơlơi găl kơ ta, hăng pơđuaĭ hĭ tơlơi sat. Tal blung Ñu mơit Yêsu kiăng djai kơ tơlơi soh ta, đah dưi pơklaih ta. Samơ̆ ăt hơkơnar mơ̆n Ñu ƀu pơđuaĭ hĭ ôh tơlơi ruah ta, yua dah Ơi Adai brơi laih kơ ta tơlơi ruah anŭn. Jơ̆ng jai anai, ta amra mưn yơh tơlơi tơnap. Samơ̆ tơlơi gleh tơnap ta amra djru pơkra tơlơi pơrơklă ta. Amăng tơlơi pơtô anăn ñu The Problem of Pain, jing dịch tơlơi sat kơ tơlơi tơnap, ơi C.S. Lewis čih: Ơi Adai pơhač kơ ta amăng mông mơak ta. Ñu puăi tơm ta amăng tơlơi pơmĭn thâo krăn ta. Samơ̆ Ñu ur kơtang kiăng lĕ pơthâo kơ ta tơlơi tơnap, hrup hăng micro ur kơtang kiăng pơmtưh lŏn tơnah tơngil. Tui hdruôm hră Rôm 5, jơlan 3 laĭ: Tơlơi gleh tơnap pơtơbiă rai tơlơi thâo gir yơh. Hdruôm hră 2 Kôrintô 4, jơlan 17 laĭ: Yua kơ tơlơi tơnap jơhul laih anŭn jơ̆ng jai anai či ba glaĭ ƀing ta tơlơi guh kơang prŏng hloh, laih anŭn hlŏng lar rơgao hloh kơ tơlơi arăng dưi pơkă. Klâo. Mơta pă, tơlơi tơpă Ơi Adai. Tal blung, Ơi Adai klă hiam yơh. Yua dah Yêsu rŏng brơi Ñu pô djai amăng kơyâo bơrơkal, Ơi Adai brơi Ñu djai pơ ala ta, hăng pơđuaĭ hĭ tơlơi pơčơlah ta mơ̆ng Ơi Adai, đah mơ̆ ta dưi dŏ jĕ mơ̆ng Ơi Adai. Amăng tơlơi brơi anai, Ñu pơƀuh tơlơi khăp prŏng hlŏng lar Ñu kơ ta, hăng pơƀuh brơi kơ ta tơlơi hơdip mơnuih mơnam yôm kơ Ñu. But also the infinite worth of every human being. Hdruôm hră Êphêsô 2 jơlan 4 truh pơ 5 laĭ: Samơ̆ Ơi Adai jing Pô pơdrŏng amăng tơlơi pap drap, hmâo khăp laih kơ ƀing ta hăng tơlơi khăp prŏng prin biă mă, wơ̆t dah ƀing ta hmâo djai laih amăng tơlơi soh ƀing ta dŏ mơ̆n. Ñu hmâo pơhơdip glaĭ laih ƀing ta hrŏm hăng Yang Krist, yua kơ mơ̆ng tơlơi pap yơh ƀing gih dưi klaih. Tơm tơlơi djru mơ̆ng Pô Bơngăt Hiam, ta hmâo tơlơi dưi ruah tơña brơi Ơi Adai pap brơi kơ tơlơi soh, hăng ta dưi ruah đuaĭ glaĭ pơ Ñu amăng tơlơi đaŏ hăng tơlơi tui kơ Ñu. Bơngăt ta jing giŏng sa pran hăng Bơngăt Hiam. Anai djru ta thâo thim Ơi Adai. And we know God. The woman at the well. Yôhan 4:23 truh pơ 24 laĭ: Samơ̆ mông giăm truh, laih anŭn ñu truh laih, tơ ƀing mơnuih kơkuh pơpŭ hăng tơlơi sĭt, či kơkuh pơpŭ kơ Ama hăng bơngăt jua laih anŭn hăng tơlơi sĭt. Ƀing kơkuh pơpŭ kar hăng anŭn yơh Ama kiăng. Ơi Adai jing bơngăt mơyang, anŭn yơh ƀing kơkuh pơpŭ kơ Ñu khŏm kơkuh pơpŭ hăng bơngăt jua laih anŭn hăng tơlơi sĭt. Anai yơh boh hiăp Yêsu kơ đah kơmơi ƀơi ia mŭn anŭn. Đah kơmơi anŭn dŏ rơkơi rơmeo wơ̆t hăng mông Yêsu pơhiăp hăng ñu, gơñu glăk dŏ hơdip hăng sa čô đah rơkơi ƀu djơ̆ rơkơi ñu ôh. Yêsu pơblang hiư̆m đah kơmơi anŭn dưi đaŏ kơ Ơi Adai, yua dah Ơi Adai khăp hơduah ñu nanao. Jơlan hdruôm hră anŭn ruai kơ ƀing sĭt kơkuh pơpŭ kơ Ñu. Thâo bĕ, Ơi Adai ƀu hyu ĕp kiăng mơnuih kơkuh pơpŭ kơ Ñu ôh, samơ̆ Ñu khăp kơ ƀing hlơi sĭt khăp pơpŭ kơ Ñu. Ñu kiăng tuh brơi tơlơi khăp Ñu kơ ta, hăng ƀơi ta thâo krăn tơlơi khăp Ñu, ta tự nhiên tuh tơlơi khăp ta kơ Ñu, ƀơi ta kơkuh pơpŭ kơ Ñu. Laih anŭn Yêsu pơblang kơ đah kơmơi anŭn hiư̆m ñu dưi thâo Ama Adai hăng bơngăt jua hăng tơlơi sĭt. Ơi Adai brơi laih kơ ta jua bơngăt, jua pơmĭn hăng drơi jan. Ơi Adai pơjing bơngăt ta, kiăng ta dưi pơgŭp pơlir hăng Ơi Adai, yua dah Ñu yơh bơngăt. Hmâo ta mŭt dơ̆ng gah anăp Ơi Adai, ta tự nhiên kiăng kơkuh pơpŭ kơ Ñu. Boh hiăp mơ̆ng ƀơi adoh mơ̆ng đưm laĭ: Ƀu thâo djai, ƀu thâo ƀuh, sa Ơi Adai hmâo tơlơi kơhnâo. Sĭt ta thâo, tơnap yơh ta ƀuh bơngăt yang. Kiăng thâo hơdip jĕ bơngăt yang Ơi Adai, sui yơh ta amra juăt. Klă mơak kơ đah kơhmơi đăm ia mŭn anŭn, ñu huăi bơngăt ôh kơ thâo bơngăt Yang Ơi Adai, yua dah Yêsu dơ̆ng dơ̆ng jĕ gah anăp ñu. Hră Yôhan 14, jơlan 8 truh pơ 9 laĭ: Hlơi pô ƀuh laih Kâo, jing ñu ƀuh Ama Kâo. Tal blung anai yơh pô đah kơhmơi anai ƀuh Ơi Adai hăng tơlơi hiam Ơi Adai gah anăp ñu. Hmâo bơngăt ta pơgŭp hrŏm hăng bơngăt Ơi Adai, ta jing tơkeng phrâo hăng tơlơi bơngăt Ơi Adai, hăng ta dưi hơdip jĕ hăng bơngăt Ơi Adai. Hmâo jua bơngăt ta pơkơdơ̆ng tơlơi hơdip ta, mơnuih ham ta git gai tơlơi hơdip ta ča čŏt. Samơ̆ tơdah ta tŭ kă mă tơlơi sĭt hăng kơhma̱l mơ̆ng tơlơi hơdip ta pô, jing ta dưi hmâo tơlơi tơkeng phrâo hăng rơbat mơ̆ng tơlơi sĭt. Sĭt ta ƀuh, pô đah kơhmơi anai thâo tơlơi hơdip ñu ƀu hmâo tơlơi klă hiam ôh dưi tŭ kă mă tơlơi khăp Ơi Adai. Samơ̆ Yêsu laĭ, Ơi Adai dŏ kiăng nanao, ăt khăp nanao kơ ñu. Ama Adai brơi kơ ta tơlơi hiam klă Ñu, kiăng ta kơhma̱l mơ̆ng tơlơi soh ta, đah mơ̆ ta dưi dŏ hơdip jĕ hăng Ñu. Hră Rôm 2 jơlan 4 laĭ, tơlơi hiam klă Ơi Adai kiăng ba ih kơ tơlơi kơhma̱l kơ tơlơi soh. Tơlơi đaŏ Abraham hăng tơlơi hiam klă Ơi Adai. Abraham dưi pơmơak Ơi Adai ƀơi ñu pơyơr ană đah rơkơi ñu Isak, yua dah ñu tin kơ tơlơi hiam klă Ơi Adai. Ñu tin Ơi Adai amra pơhơdip glaĭ mơ̆ng djai hăng djă pioh lui tơlơi ƀuăn ñu kơ tơlơi hơdip Isak pơ anăp. Hră Hêbrơ 11, jơlan 17 truh 19 laĭ, hăng tơlơi đaŏ Abraham pơyơr Isak tơdang Ơi Adai lông lăng ñu. Ñu hơ̆k mơak pơyơr ană đah rơkơi ñu hmâo kơnơ̆ng sa čô. Ñu hmâo mă tŭ laih tui hăng tơlơi ƀuăn. Kơ pô anŭn Ơi Adai laĭ laih, mơ̆ng Isak yơh, ih či hmâo ană tơčô arăng či iâu hăng anăn ih. Ñu pơmĭn Ơi Adai hmâo tơlơi mơyang dưi pơhơdip glaĭ ƀing djai. Kiăng laĭ ñu hmâo mă glaĭ laih ană ñu mơ̆ng tơlơi djai. Nua ta yôm amăng mơta Ơi Adai. Tơlơi pơhmutu kơ nua mah boh pơtâo čung, čra kơ rup tơlơi khăp Ơi Adai kơ rĭm ƀing ta. Trŭm hră Mathiơ 13, jơlan 45 truh pơ 46 laĭ: Kar kaĭ mơ̆n dêh čar pơtao plei hiam, jing kar hăng sa čô sĭ mah hyu hơduah boh pơtâo čung. Tơ ñu hmâo ƀuh laih sa asar pơtâo čung yôm biă mă, ñu nao sĭ hĭ abih mơnơ̆ng ñu hmâo, kiăng blơi boh pơtâo čung anŭn. Pơmĭn bĕ kơ Yêsu hrup hăng pô khăp blơi boh pơtâo čung anŭn. Ñu sĭ hĭ abih hơget ñu hmâo, đah mơ̆ dưi blơi jua bơngăt sa čô ƀing ta. Ñu ƀu djă ƀơ̆ng glaĭ hơget hơget ôh, yua dah ñu lăng ta hrup hăng boh pơtâo čung anŭn, hiam biă mă ñu aka ƀu ƀuh hlâo adơi. Yêsu khăp kơ ta hrup anŭn. Abih nua ƀing ta yôm biă kơ ñu. Ơi Adai prŏng prin. Ơi Adai jing Ơi Adai prŏng prin ƀôdah dưi kơtang. Ƀu hmâo hơget ôh dưi găn ñu. Ƀu hmâo hơget ôh gah rơngiao kơ ñu, ñu ƀu dưi ngă. Yua dah ñu dưi pơƀut abih bang tơlơi ling kiăng hiam kơ abih ană ñu, kiaŏ tui kơ hơdră ñu. Trŭm hră Rôm 8, jơlan 28 laĭ: Ƀing ta thâo laih, abih bang tơlơi pơƀut glaĭ ling kơ jing hĭ tơlơi hiam kơ ƀing khăp kơ Ơi Adai, jing kơ ƀing mơnuih Ơi Adai hmâo iâu mă tui hăng tơlơi ñu ruah mă hlâo. Kar kaĭ mơ̆n Êphêsô 1, jơlan 11 laĭ: Amăng Krist, ƀing ta ăt dưi jing ƀing mơnuih mă tŭ kông ngăn tui hăng tơlơi ñu hmâo pơkă pioh laih mơ̆ng Pô ngă abih bang mơnơ̆ng, tui hơdră jơlan Ơi Adai, Pô hmâo pơgiŏng abih bang mơnơ̆ng, tui hăng tơlơi kơñăm ñu kiăng. Amăng hră ñu čih The Goodness of God, dịch Tơlơi Hiam Klă Ơi Adai, ơi Randy Alcorn čih: Kâo dơ̆ng thâo tơlơi sat ƀai hmâo lý do. Kâo thâo tơlơi kơtrưh hiam klă Ơi Adai, hơdră Ñu kơ lŏn tơnah, ruai laih amăng hră Êphêsô 1, jơlan 11. Ƀơi Ñu laĭ, Ñu pô yơh hmâo pơgiŏng abih bang mơnơ̆ng tui hăng tơlơi kơñăm amăng tơlơi Ñu kiăng. Hră Rôm 8:28. Kar kaĭ mơ̆n pơhơdơr kơ ta, ƀu hmâo ôh tơlơi sat ƀai gah rơngiao kơ Ơi Adai, Ñu ƀu dưi yua kơ bruă klă. Ƀu hmâo ôh bruă tơnap Ơi Adai ƀu dưi djru tơdah Ñu dŏ hăng ta. Tơ̆ng krah bruă tơnap yơh, Ơi Adai dưi pơdah tơlơi mơyang dưi Ñu, đah mơta ƀu dŏp tơlơi guh kơang Yang Ñu ôh. Lơ̆m Đawit pơblah ơi prŏng Gôliat, drôm hră laĭ, Đawit dưi hĭ mơnuih Philistin hăng asar boh pơtâo glŏm hăng hrĕ đôč. Pơdjai hĭ ñu, samơ̆ ƀu hmâo ôh đao gum amăng tơngan. 1 Samuel 17, jơlan 50. Đawit ƀu hmâo ôh đao. Sĭt ta ƀuh tơlơi dưi anai tơbiă mơ̆ng Ơi Adai djru ñu, yua dah kơ tơlơi đaŏ ñu. Sa čô mơnuih thêm nao kơ tơlơi djru Ơi Adai, jing hmâo tơlơi dưi prŏng, yua dah pô dŏ amăng ƀing gih jing prŏng hloh kơ pô dŏ amăng lŏn tơnah. 1 Yôhan 4, jơlan 4. Sĭt yơh Ơi Adai hmâo tơlơi dưi prŏng, Ñu amra ƀơ̆ng tơlơi pơblah kơ bruă klă hăng bruă sat ƀai Satan kiăng ngă. Đŭt nuĭ drôm hră Pơrơđah pơƀuh tơlơi dưi Ơi Adai kơ Jua pơmĭn ta mơ̆ng pô ayăt. Ơi Adai amra pơgiŏng tơlơi djơ̆ găl, tŭ Ñu phat kơđi abih tih gah anăp grê pơtao kô̆. Ơi Adai amra suaih hĭ tơlơi sat ƀai hăng pơpha tơlơi tơpă hăng tơlơi pap ñai kơ ană Ñu. Yua dah Yêsu tuh drah laih kơ ƀing ană Ñu. Anai yơh ta khŏm thâo rơgao kơ abih tơlơi ƀu hluh. Anai yơh nua yôm. Ơi Adai dưi dŏ djŏp anih. Ơi Adai dưi dŏ djŏp anih. Ta ƀu dưi dŏ ataih mơ̆ng Ñu ôh, yua dah Ñu dưi dŏ djŏp anih amăng sa wơ̆t. Ƀu hmâo hlơi ôh hmâo tơlơi dưi tui anai. Anai thêm nao kơ tơlơi kơtang Ơi Adai. Ƀing hrăm thiên văn tin tơdah kiăng pơkă hơdôm ƀơi glông lŏn tơnah hăng adai, ñu laĭ rơgao 40 tỉ năm ánh sáng, ƀôdah amăng 1 thŭn kah dưi pơgiŏng pơkă lŏn tơnah hăng adai. Ƀing gơñu laĭ lŏn tơnah hăng adai hmâo 100 tỉ nghìn tỉ pơtŭ gah ngŏ adai. Drôm hră laĭ abih anih agaih anai hmâo bă kơ Jua Adai dŏ amăng anŭn. Drôm hră pơanăn kơ anih gah ngŏ lŏn tơnah adai, samơ̆ ñu ruai mơ̆n kơ adai tal dua hăng adai tal klâo ƀơi bơngăt Ơi Adai dŏ. Yua dah Ơi Adai dưi dŏ djŏp anih, Ñu ƀu lui hĭ ta amăng mông tơnap, amăng mông hơning rơngot ôh. Ơi Adai, Pô Ama, Pô Ană hăng Pô Bơngăt Hiam dŏ tŏm ta nanao. Ƀơi pơtao Nebuchadnezzar pơđar tơhan ñu glŏm Sadrak, Mesak hăng Abednego tơ̆ng krah tơpur apui anŭn, pơtao Nebuchadnezzar ƀuh mơnuih tal pă dŏ hrŏm ƀing klâo čô anŭn. Kar kaĭ mơ̆n, Ơi Adai dŏ tŏm Daniel amăng lăm par rơmung dŭl. Ơi Adai dŏ tŏm Joseph hơi, tơ̆ng krah amăng mluh ayŏng gơñu glŏm ñu, laih anŭn amăng sang krư̆. Laih dơ̆ng sa čô đah kơmơi mơ̆ng đưm anăn ñu Corrie ten Boom. Ñu dŏ amăng sang krư̆ Ravensbrück, sang krư̆ phak kơ djuai mơnuih Israel yua dah kơ tơlơi đaŏ. Amăng lăp thŭn pơblah World War II, arăng pơdjai lu hăng kơtư̆ juă đuaĭ mơnuih ñu. Samơ̆ amăng anih tơnap anŭn, Corrie ten Boom ăt dŏ laĭ: Ƀuh hmâo amăng mluh dơlăm, ñu ƀu dơlăm hloh ôh. Hăng Yêsu, khă amăng anih kơnăm kơtang tĭt, tơlơi klă hiam mơ̆ng Ơi Adai ăt dŏ hmâo đôč. Ñu laĭ, hăng tơlơi klă hiam amra či truh pơgiŏng. Drôm hră Tơlơi Adoh Hơđăp 139, jơlan 7 laĭ: Pơpă anih kâo či nao kiăng kơ ataih mơ̆ng Yang Bơngăt Ih? Pơpă anih kâo dưi đuaĭ kơdŏp kiăng klaih mơ̆ng ƀô̆ mơta Ih? Jơlan amăng hră anai dơ̆ng, pơdah brơi kơ ta Ơi Adai thâo abih tih. Ih thâo hlak kâo dŏ be̱r, hlak kâo tơgŭ. Mơ̆ng ataih ih thâo tơlơi pơmĭn kâo. Tơlơi Adoh Đăp 139, jơlan 2. Ơi Adai mơai mơai dŏ đưm dar ta hăng thâo ta. Ñu dưi pơgang ta, tơm brơi kơ ta dưi pơdah ta pô kơ Ñu. Tơlơi Adoh Hơđăp 139, jơlan 12 laĭ: Tơlơi kơnăm anŭn, ăt kŏn dưi gum hĭ ih ôh. Mlam či rơđah kar hăng tơhrơi, laih anŭn tơlơi kơnăm mơmŏt ăt či jing hĭ tơlơi bơngač brơi kơ ih mơ̆n. Jing ta hơdơr bĕ, hmâo ta hmâo tơlơi plư. Bai adoh čơđai. Oh, be careful, little eyes, what you see. For the Father up above is looking down in love. Oh, be careful, little eyes, what you see. Yit, ơ răng bĕ mơta anet, hơget ih lăng, yua dah Ama Adai ih gah glông ƀuh abih tih. Jing ta ƀu dưi đuaĭ mơ̆ng mơta Ñu ôh. Hơdră Ñu hmâo kơ ta, jing klă kơ ta. Drôm hră 2 Tơlơi Čih Ruai 16, jơlan 9 laĭ: Yua kơ mơta Yêhôwa kơsem lăng djŏp djang lŏn tơnah, kiăng djru kơ hlơi pô hmâo pran jua klă tŭm hăng Ñu. Amăng tơlơi anai, ih hmâo ngă laih tơlơi mlŭk mgu. Yua kơ anŭn yơh, mơ̆ng hrơi anai truh hrơi tơdơi, ih khŏm či bưp nanao tơlơi pơblah wang. Hăng tơlơi djru Ơi Adai, ta hmâo tơlơi dưi mơ̆ng tơlơi plư. Drôm hră 1 Kôrintô 10, jơlan 13 laĭ: Ƀu hmâo ôh sa mơta tơlơi lông lăng truh pơ ƀing gih, phara hloh kơ tơlơi truh kơ ƀing mơnuih pơkŏn. Ơi Adai jing pô hơnơ̆ng ten, Ñu ƀu brơi ôh tơlơi lông lăng truh pơ ƀing gih rơgao hloh kơ pran kơtang ƀing gih. Samơ̆ amăng tơlơi lông lăng anŭn, Ñu ăt či pŏk mơ̆n jơlan kơ ƀing gih dưi tơbiă. 1 Yôhan 4, jơlan 4 laĭ: Ơ ƀing ană anet, ƀing gih lơ̆m kơ Ơi Adai, laih anŭn hmâo dưi laih hăng ƀing gơñu, yua kơ Pô dŏ amăng ƀing gih jing prŏng hloh kơ pô dŏ amăng lŏn tơnah. Sa luăi thua kơ ƀing tui Ơi Adai, ƀuh rơđah amăng tơlơi thua anŭn. Tơlơi pơhmutu prŏng hloh pơƀuh amăng tơlơi hơdip Yêsu. Dơ̆ng mơ̆ng Ñu tơkeng truh pơ Ñu djai, tơlơi hơdip Ñu mơai mơai hmâo tơlơi pơrơpŭk mơ̆ng yang sat. Ƀơi Ñu djai lăm kơyâo bơrơkal, ta lăng hrup hăng Ñu thua. Samơ̆ ta thâo, drôm hră laĭ, amăng klâo hrơi Ñu djai anŭn, Ñu blah yang sat mơ̆ng mông lŏn čar mơnuih anŭn truh pơ tơdơi hlŏng lar. Tơlơi dưi mơ̆ng tơlơi blah anŭn dưi kơ Ñu wơ̆t abih ană mơnuih Ơi Adai. Hrup hăng bai adoh Surrounded, Fight My Battles. This is how I fight my battles. It may look like I'm surrounded, but I'm surrounded by you. Bai adoh anai yit đưm dar blah tơlơi blah kâo. Bai adoh anŭn laĭ khă ta lăng hrup kâo dŏ đưm dar yang sat, kâo dŏ đưm dar ih. Ơi Adai hơčih, boh čư hơčih pơblang rơgoh hiam. Anai ruai kơ Ơi Adai hiam Ñu. Ơi Adai ka ƀu soh ƀôdah ngă soh hlâo adih ôh. Anai jing Ơi Adai hmâo lut kơ tơlơi tơpă hăng tơlơi soh, Ñu pơkă Ñu pô hăng kơ abih bang Ñu hrih pơjing. Hmâo anŏ anai, thêm nao kơ tơlơi hơdip hlŏng lar Ñu pơkra, ta lăng mơak biă. Anai jing thêm nao kơ Ñu iâu tơlơi pơkŏn Ơi Adai, phara hăng abih gơnam Ñu pơjing. Ơi Isai, pô hiăp pơala, ruai kơ tơlơi hơčih Ơi Adai pơƀuh brơi kơ ñu. Gơñu laĭ: Amăng thun pơtao Usia djai, kâo ƀuh Khua Yang dŏ ƀơi grê pơtao glông biă mă. Abih ao Ñu bă blai sang kơkuh pơpŭ, ƀing Seraphim dŏ đưm dar Ñu. Rĭm čô gơñu hmâo năm pŏk čang, dua pŏk gôm ƀô̆, dua pŏk gôm tơkai, laih anŭn dua pŏk pioh pơr. Ƀing Seraphim hrŏm hơbĭt ur tui anai: Rơgoh hơčih biă mă, rơgoh hơčih biă mă, rơgoh hơčih biă mă jing Yêhôwa kơ ƀing tơhan. Djŏp jang lŏn tơnah bă blai tơlơi ang yang Ñu. Asăp ur anŭn bang hyu ngă brơi khul tơmeh amăng ƀơi bah amăng pơpư̆ pơgơi. Laih anŭn sang kơkuh pơpŭ bă blai asăp apui. Kâo čơdơ̆ng iâu đĭ: Răm ƀăm yơh kơ kâo, djai yơh kâo. Yua kâo jing mơnuih hmâo tơƀơ̆ng grĭ hơƀak, dŏ tơ̆ng krah sa djuai mơnuih hmâo tơƀơ̆ng grĭ hơƀak. Yua kơ mơta kâo hmâo ƀuh laih Pơtao, jing Yêhôwa kơ ƀing tơhan. Hră Êsai 6, jơlan 1 truh pơ 5. Tơlơi čih Ơi Adai hăng tơlơi pap Ñu pơgop hrŏm. Hrup hăng Êsai, hơkơnar mơ̆n ta aka giŏng thâo abih ôh. Kơnuih Ơi Adai phara bĕ mơ̆ng kơnuih soh mơnuih mơnam. Amăng tơlơi hrăm văn chương, ñu pơčrang kơ tơlơi phara mơnuih mơnam hăng yang hơčih. Khă ñu hmâo ƀuh tơlơi pơblang anŭn phara đa sat tŭ mơ̆n, samơ̆ rĭm ñu hrăm kơ čư hơčih, čư anŭn rŭ glaĭ nao soh pơ Ơi Adai. Amăng tơlơi hrăm anai, čư anai ruai kơ gơnam ƀôdah mơnuih khăp mă bruă Ơi Adai. Tơbiă mơ̆ng tơlơi hor mơ̆ng trŭm hră 2 Pêtrôs 1 jơlan 21 laĭ: Yua kơ ƀu hmâo boh pơhiăp laĭ lui hlâo, pă tơbiă rai mơ̆ng tơlơi pơmĭn ană mơnuih ôh, samơ̆ Yang Bơngăt Hiam pơtrŭt mơnuih pơhiăp boh pơhiăp tơbiă mơ̆ng Ơi Adai. Phŏng sang yang ƀơi hip tơlơi pơgop Yahweh dŏ, jing anih hơčih hloh kơ hơčih. Bơngăt Ơi Adai pơbă sang yang pơtao Salômôn, kar kaĭ mơ̆n bơngăt Ơi Adai pha brơi boh pơhiăp kơ pô hiăp pơala hăng kơ ƀing ding kơna dưi čih amăng dŭm hră. Hăng tơlơi pap Ñu, Ama Adai ta hmâo brơi jơlan kơ ƀing ta dưi nao pơ Ñu. Hră Êsai 57 jơlan 15 đŏk: Pô glông hloh, pô hmâo tơlơi pơpŭ, dŏ ƀơi anih hlŏng lar, anăn Ñu jing rơgoh hiam. Pô anŭn laĭ: Kâo dŏ amăng anih glông, laih anŭn rơgoh hiam, samơ̆ ăt dŏ hrŏm mơ̆n hăng mơnuih thâo kơhma̱l tơlơi soh, laih anŭn bơngăt jua luă gŭ, kiăng ngă pơphrâo glaĭ kơ mơnuih luă gŭ, laih anŭn ngă pơphrâo glaĭ pran jua mơnuih rơngot hning yua dah kơ tơlơi soh. Ơi Adai yơh pô hmâo tŭ kơ tơlơi tơpă wơ̆t tơlơi khăp. Anai tơbiă mơ̆ng tơlơi hơčih Ñu. Čang tơlơi phat kơđi ƀing soh sat, huĭ yơh yua dah abih ƀing ta hmâo soh. Samơ̆ hmâo tơlơi kơđi kah dưi tơbiă tơlơi pơgal amăng lŏn tơnah. Tơlơi sĭt kiăng hmâo tơlơi pơgal, hăng tơlơi pơgal kiăng hmâo tơlơi phat kơđi. Samơ̆ tui ta laĭ mơ̆ng krai, Ơi Adai hmâo tơlơi tơpă wơ̆t tơlơi khăp. Ñu pơƀuh brơi tơlơi khăp prŏng Ñu kơ ta, ƀơi Ñu pơyơr Ană Ñu kơ ta. Tơlơi phat kơđi tơlơi soh tơbiă mơ̆ng Yêsu. Hăng tơlơi kơhnâo prŏng, Ơi Adai brơi tơlơi tơpă hăng tơlơi khăp kơ ƀing hlơi či čơkă Ñu. Trŭm hră Tơlơi Adoh Hơđăp 85, jơlan 9 truh pơ 10 laĭ: Tơlơi Ñu pơklaih sĭt či dŏ jĕ ƀing mơnuih huĭ pơpŭ kơ Ñu, kiăng kơ tơlơi kơdrưh kơang Ñu ăt dŏ nanao amăng lŏn čar ƀing ta. Tơlơi pap hăng tơlơi tơpă sĭt hmâo pơbưp laih tơdruă. Tơlơi tơpă hơnơ̆ng hăng tơlơi rơnŭk rơnua hmâo pơčum laih tơdruă. Mơta rơma, tơlơi mơ̆n amăng pran jua ta kơ Ơi Adai. Tơlơi ƀu tin kơ Ơi Adai ƀu djơ̆ tơbiă mơ̆ng akŏ glô ta ƀôdah tơlơi rơgơi ta ôh, samơ̆ tơbiă mơ̆ng hiư̆m pran jua ta mơ̆n. Lu wơ̆t hiư̆m ta pơmĭn kơ Ơi Adai tơbiă mơ̆ng hiư̆m ta hrăm mơ̆ng amĭ ama ta amăng lŏn tơnah anai. Ta ƀuh ƀing gơñu soh lu hăng ta soh mơ̆ ta pô hmâo ta giŏng amĭ ama. Tơlơi sat lĕ, ta lăng kơ Ơi Adai hrup hăng ta lăng amĭ ama ta. Ta čang rơmang mơ̆ng Ơi Adai hrup hăng ta čang rơmang mơ̆ng amĭ ama ta. Anai hơkơnar kơđah rơkơi, tăm kơđah bơnai. Yua dah ƀu hmâo ôh sa čô amĭ ama hơčih, ta ƀu thâo ôh hiư̆m giải quyết tơlơi soh tơdah ƀu hmâo Ơi Adai djru. Lu amĭ ama kiăng soh tơlơi hiam klă kơ ană ñu. Hrup mơ̆n, Ơi Adai kiăng tơlơi hiam klă kơ ta, hăng Ñu hmâo hơdră hiam kiaŏ tui kơ hiư̆m Ñu pơkra ta. Trŭm hră Êphêsô 2 jơlan 10 laĭ: Yua kơ ƀing ta jing bruă Ñu hmâo ngă laih. Ñu hrih pơjing ƀing ta amăng Krist Yêsu, pioh kơ ngă khul bruă hiam Ơi Adai hmâo prăp rơmet laih mơ̆ng hlâo, kiăng kơ ƀing ta ngă tui. Đa gơnam Ñu pơih lui tui anŭn, yua dah Ñu yơh Khua Yang dưi kơtang. Samơ̆ Ñu dŏ brơi mơ̆n kơ ta dưi ruah hiư̆m ta kiăng hơdip. Ta tui bĕ Ñu, hăng hơduah bĕ hơget hơdră Ñu hmâo kơ tơlơi hơdip ta. Ơi Adai ƀu ngă pơtơnap kơ ta ĕp Ñu ôh. Anai kiaŏ tui kơ ta, ta kiăng hơduah ĕp Ñu, ta rơ̆ng ruah mă Ñu. Amăng hră Luk 18, jơlan 18, sa čô khua wai lăng tơña Yêsu: Ơ Nai, Pô hiam klă, hơget kâo khŏm ngă kiăng kơ dưi tŭ mă tơlơi hơdip hlŏng lar? Giŏng Yêsu laĭ pơthâo brơi hiư̆m gơñu dưi ngă ding kơna Yêsu hăng brơi abih wơ̆t gơnam gơñu kơ ƀing rin. Pô anŭn rơngot hăng rơbat đuaĭ hĭ, yua dah gơñu khăp đơi kơ prăk. Gơñu pơđuaĭ hĭ tơlơi pơdrŏng hlŏng lar, yua dah gơñu ham đơi kơ tơlơi pơdrŏng jơ̆ng jai. Ơi Adai hmâo tơlơi brơi hiam klă biă mă kơ gơñu, samơ̆ gơñu ruah mă hơget pơkŏn ñu kiăng. Pô ama gir hơduah ană ñu. Hrup hăng ta mơ̆n, Ơi Adai amoaih dŏ jĕ ană Ñu. Ñu kiăng git gai, brơi gơnam ta kơƀah, hăng hơdip mơak mơai hăng ta rĭm hrơi. Hrup hăng Ñu hơdip hăng Adam hăng Êwa amăng đang Êđen hlâo kơ yang sat plư. Samơ̆ lu ƀing ta tơnap tin Ơi Adai kiăng tui anai. Ta ƀu ƀuh ôh ta yôm kơ Ơi Adai. Ta ƀu ƀuh ôh Ñu hor hơdip jĕ hăng ta. Ñu kiăng kơ ta, hrup Ñu kiăng Adam hăng Êwa hlâo kơ ƀing gơñu lĕ amăng tơlơi plư. Tơlơi pap ñai ƀơi Yêsu djai brơi kơ ta, djru ƀing ta dưi glaĭ pơ sang Ama ta. Yêsu kiăng pơƀuh brơi tơlơi kiăng anai ƀơi Ñu pơhmutu kơ ană đah rơkơi rơngiă. Ană đah rơkơi rơngiă. Hlak anŭn Ñu hơdơr glaĭ, Ñu laĭ amăng pran jua Ñu: Hmâo lu ƀing mơnuih mă bruă apah amăng sang Ama Kâo, gơñu hmâo djŏp ƀañ tơpŭng ƀơ̆ng, laih anŭn rơbeh rơbai. Samơ̆ Kâo pơ anai či djai rơwet. Kâo či tơgŭ hăng glaĭ pơ ama kâo, laih anŭn kâo či laĭ hăng gơñu: Ơ ama, kâo hmâo ngă soh laih hăng Ơi Adai, laih anŭn hăng ih. Kâo ƀu lăp ôh ih iâu kâo ană dơ̆ng. Yap bĕ kâo kar hăng mơnuih mă bruă apah amăng sang ih. Anŭn yơh ñu tơgŭ mơtam glaĭ pơ ama ñu. Samơ̆ tơdang ñu ăt dŏ pơ ataih, ama ñu ƀuh ñu, klưh pran jua pap drap, đuaĭ nao, kuar hăng čum ñu. Laih anŭn ană đah rơkơi ñu laĭ hăng ñu: Ơ ama, kâo hmâo ngă soh laih hăng Ơi Adai, laih anŭn hăng ih. Kâo ƀu lăp ôh ih iâu kâo ană ih dơ̆ng. Samơ̆ ama ñu laĭ kơ ƀing ding kơna ñu: Mă rai tañ bĕ ao phiung hiam hloh, buh brơi kơ ñu, čŭt rơbưn ƀơi čơđeng ñu, laih anŭn čŭt brơi tơkhŏ ƀơi tơkai ñu. Mă bĕ ană rơmô rơmŏng, laih anŭn čuh. Brơi ƀing ta ƀơ̆ng huă, laih anŭn hơ̆k mơak, yua kơ ană kâo anai djai laih, samơ̆ ră anai ñu hơdip glaĭ laih. Ñu rơngiă laih, samơ̆ ră anai kâo ƀuh glaĭ dơ̆ng. Laih anŭn gơñu dơ̆ng ƀơ̆ng huă hơ̆k mơak. Rup anai ta ƀuh ama ñu đuaĭ nao, kuar ană ñu, khă mơ̆ng hlâo ană ñu brưh kơ ñu. Tui anai yơh Ơi Adai khăp kơ ta, hrup hăng ană đah rơkơi wơ̆t glaĭ pơ ama gơñu. Ơi Adai thâo ta amra ruah mă ta pô, kiăng wơ̆t glaĭ pơ Ñu. Ama Adai tơguan mơai, hor kơ ta wơ̆t glaĭ pơ Ñu. Ñu hơduah mơai ta. Triu rơngiă. Hiư̆m ƀing gih pơmĭn, tơdah sa čô hmâo 100 drơi triu samơ̆ sa drơi amăng ƀing gơñu čơlah hĭ, ƀu djơ̆ ôh hă ñu lui 99 drơi ƀơi ngŏ čư̆, laih anŭn nao sem sa drơi čơlah laih? Sĭt biă mă kâo laĭ kơ ƀing gih, tơdah ñu ƀuh triu anŭn, ñu hơ̆k mơak kơ triu anŭn hloh kơ ƀing 99 drơi ƀu čơlah ôh. Kar hăng tui anŭn mơ̆n, Ama ƀing gih amăng adai ƀu kiăng ôh sa čô amăng ƀing čơđai anet anai răm rơngiă hĭ. Hră ama kơ ană ñu. Tơlơi ruai kơ triu rơngiă pơƀuh amăng trŭm hră 2 Pêtrôs 3, jơlan 9. Laĭ Ơi Adai ƀu kiăng sa čô hlơi či răm rơngiă ôh. Jơlan đŏk anai pơƀuh kơ ta, Ơi Adai hmâo lý do soh kơ hơget Ñu ngă. Amăng tơlơi rơgơi Ñu djă thâo, Ñu thâo hlâo laih hlơi amra čơkă tơlơi đaŏ hăng giŏng Ană Ñu, laih anŭn mă bruă Ñu. Jing tơlơi ruah ta amra nao hrŏm hăng hơdră Ñu djă pioh pơjao laih kơ ta. Khă triu gơñu rơngiă tă anai, Ơi Adai djă pơjao laih gơñu dưi giŏng Ană Ơi Adai. Amăng hră Rôm 8, jơlan 29. Anŭn yơh Ñu ƀu pơdơi ôh, đah mơ̆ Ñu dưi ba glaĭ ană triu rơngiă anŭn pơ kơpul hlô triu Ñu. Amăng lŏn tơnah hmâo rơgao kơ tơm rơbâo mơnuih ka hmư̆ ôh tơlơi pơthâo hiam pơpha brơi kơ tơlơi klaih. Hrup hăng triu rơngiă anŭn, ƀing khul ƀu thâo Ơi Adai dŏ amăng lŏn ia tơnap ĕp. Thêm kơ anŭn dơ̆ng, ƀing gơñu ƀu kiăng arăng ƀuh ñu ôh, yua dah ñu kiăng kơ hơdip hiư̆m ñu kiăng hơdip, đaŏ kơ yang ča čăt, hăng tin hiư̆m ñu kiăng tin. Samơ̆ Ơi Adai thâo hơget ƀing ñu kơƀah. Tơlơi hơdip ƀing gơñu nguy hiểm, hrup hăng mơnuih či lê̆ trŭn hlŏng lar mơ̆ng atông čư̆. Ƀu hmâo Krist pơgang gơñu. Laih anŭn Ñu thâo laih mơ̆ng hlâo, ƀing hlơi, mơnuih djŏp djuai, djŏp kơnung, djŏp tơlơi puai, amăng lŏn tơnah, amra giŏng sang anŏ Ñu. Mơ̆ng hră Tơlơi Pơrơđah 7 jơlan 9 truh pơ 10, tơlơi pơtă Yêsu hlâo kơ Ñu đĭ pơ adai, Ñu pơđar ding kơna Ñu, nao bĕ djŏp čar abih djuai mơnuih, hăng ruai brơi bĕ kơ tơlơi pơthâo hiam pơpha brơi kơ tơlơi klaih, pơñu hăng pơtô ƀing hlơi tin. Ta thâo, ƀing hlơi amra tin mơ̆ng djŏp tring hăng djŏp tơlơi pơhiăp, glăk tơguan ƀing pơala Ơi Adai. Ơi Adai ƀu djơ̆ sa mơnuih pơklaih ta ôh, samơ̆ Ñu kiăng brơi tơlơi mơyun hiam pơdrŏng sĭt kơ ta. Mathiơ 7, jơlan 9 truh pơ 11 laĭ: Hmâo mơ̆ hlơi amăng ƀing gih, tơdah ană ñu rơkâo ƀañ tơpŭng, ñu brơi hĭ boh pơtâo kơ gơ̆? Ƀôdah tơdah ană ñu rơkâo akan, ñu brơi hĭ ala kơ gơ̆? Tui anŭn, tơdah ƀing gih jing ƀing sat biă mă, ăt thâo brơi mơ̆n mơnơ̆ng hiam kơ ană ƀing gih, ƀai jai Ama ƀing gih amăng adai ƀu či pha brơi ôh hă mơnơ̆ng hiam brơi kơ hlơi pô rơkâo kơ Ñu? Lu hloh, Ama Adai ta mơ̆ hơdip jĕ pơkŏp pơlir hăng rĭm ră mơnuih Ñu pơjing hrup hăng tơlơi hơdip Ñu hăng Ană Ñu Yêsu. Ơi Adai khăp, hor, ngui ngor hăng ană Ñu. Ñu hmâo lu tỉ ană, tơlơi khăp tui Ñu ta anăm thâo hluh ôh. Trŭm hră Mathiơ phrâo tơ anai, djru amĭ ama dưi thâo hluh tơlơi khăp Ơi Adai kơ ta, yua dah amĭ ama thâo khăp mơ̆n kơ ană. Ta hmâo tơlơi tŭ jĕ hăng sang anŏ Ơi Adai. Hơkơnar tui tŭm hră Galati 4, jơlan 6 truh pơ 7, yua dah Ñu laĭ: Yua dah kơ ƀing gih jing ană, anŭn yơh Ơi Adai hmâo pơkiaŏ rai laih Yang Bơngăt Hiam Ană Ñu dŏ amăng pran jua ƀing ta, iâu đĭ: Aba, Ama. Tui anŭn, mơ̆ng tơlơi khăp pap Ơi Adai, ƀing gih ƀu jing hlŭn dơ̆ng tah, samơ̆ jing ană. Laih anŭn tơdah ană, jing pô mă tŭ kŏng ngăn mơ̆n. Ama Adai ñen ta abih mơtam. Ta, ƀing ană, ƀing thơng hmâo tơlơi kiăng Ơi Adai brơi kơ ta. Ta kiăng arăng khăp kơ ta, kiăng arăng hơdơr ta. Yua dah Ơi Adai lăp ta yôm, yua anŭn yơh ta rŏng hmâo tơlơi kiăng anai. Ơi Adai pioh amĭ ama amăng tơlơi hơdip ta, đah mơ̆ ta thâo mưn tơlơi khăp Ñu kơ ta. Hăng ta tui anŭn mơ̆n pơƀuh brơi tơlơi khăp ta kơ Ñu. Samơ̆ tui ta laĭ mơ̆ng hlâo, amĭ ama ta tơkeng mơ̆ng amĭ ama ƀu hơčih, hăng amĭ ama anŭn giŏng ƀu hơčih ñu pô. Khă ta kơƀah tơlơi khăp mơ̆ng amĭ ama, Ơi Adai dưi brơi tơlơi khăp Ñu kơ ta prŏng hloh. Trŭm hră Tơlơi Adoh Hơđăp 68 jơlan 5, pơhơdơr kơ ta Ñu yơh Ama kơ ƀing ƀu hmâo ama. Tơlơi hơdip ta pơ anăp Ama Adai jao lui mơ̆ng hlâo laih. Hăng gơyut anai, Ñu laĭ kơ tơlơi hơdip ta pơ anăp. Mathiơ 3 jơlan 17 laĭ: Giŏng anŭn hmâo asăp pơhiăp mơ̆ng adai laĭ tui anai: Anai jing Ană Kâo khăp biă mă, amăng Ñu yơh Kâo hmâo tơlơi mơak biă mă. Sĭt, anai hiăp Ơi Adai laĭ rơđah mơ̆ng adai ƀơi Yôhan Baptem pơñŭ Yêsu. Ta khĭn tin mơ̆n hơkơnar boh hiăp anŭn. Ơi Adai laĭ kơ ta hơi ƀơi ta tui tơlơi Ñu hmâo kơ ta. Dưi mơ̆n hă Yêsu dưi pơpha tơlơi khăp Ama Ñu hăng ta, hrup Ñu ngă ayŏng tha ta? Dưi mơ̆ ta pơpha hrŏm tơlơi khăp Ñu hăng ayŏng tha ta Yêsu? Hiăp Ơi Adai laĭ: Dưi. Hră Rôm 8 jơlan 29 laĭ: Yua kơ ƀing mơnuih ană thâo hlâo laih mơ̆ng hlâo, ăt Ñu hmâo pơkă pioh laih kơ ƀing gơñu dưi jing kar hăng rup Ană Ñu, kiăng kơ Ană Ñu jing ayŏng tha kơ lu ƀing adơi ayŏng. Hră Hêbrơ 2 jơlan 11 truh pơ 12 laĭ: Yua kơ Pô pơrơgoh hiam, laih anŭn ƀing mơnuih Ñu hmâo pơrơgoh hiam, leng kơ tơbiă rai mơ̆ng sa čô ama. Yua kơ anŭn yơh Ñu ƀu mlâo ôh iâu ƀing gơ̆ jing adơi ayŏng, tơdang Ñu laĭ: Kâo či pơhaih anăn Ih brơi kơ ƀing adơi ayŏng Kâo. Kâo či bơni hơơč kơ anăn Ih ƀơi tơ̆ng krah ƀing ƀơ̆t jơnum. Ama Adai glăk mă bruă amăng lăm ta. Tơlơi pơkra rơgoh hiam yơh jing Ơi Adai mă bruă amăng lăm ta, kiăng kơ ta hơčih hrup Ñu. Jơlan trŭm hră gah ngŏ anai, ƀing Hêbrơ laĭ: Yêsu ƀu mlâo ôh iâu ta adơi ayŏng adơi amai glăk pơrơgoh hiam Ñu. Jing pơblang ta aka ƀu giŏng hơčih ôh. Ta dŏ hmâo mơ̆n tơlơi wĕ wŏ, ta aka ƀu ngă tơpă. Samơ̆ Ñu dŏ iâu mơ̆n ta adơi ayŏng adơi amai Ñu. Hăng Ơi Adai dŏ iâu mơ̆n ta ană Ñu, yua dah Ñu laĭ: Kâo hmâo tơlơi mơak biă mă. Tui ta hrăm laih, Yêsu pơtô ding kơna Ñu kiăng kơ iâu Ơi Adai Ama hmâo ƀing gơñu iâu laĭ. Mơai mơai, hră Ơi Adai kiăng kơ ta lăp ta pô sang anŏ Ñu. Drah Yêsu rao hĭ ta hăng ngă ta tơpă gah anăp Ñu. Yua trŭm hră Rôm 5 jơlan 8 laĭ: Tơdang ƀing ta ăt dŏ jing mơnuih soh, Krist hmâo djai hrua kơ ƀing ta laih. Laih anŭn amăng hră Yôhan 17, Yêsu đŭt nuih iâu laĭ kơ ding kơna Ñu, hlâo kơ Ñu nao pơ kơyâo bơrơkal. Amăng tơlơi iâu laĭ anŭn, Ñu iâu laĭ mơ̆n kơ ƀing hlơi amra tin kơ Ñu tŭ tui. Anai Ñu ruai kơ ta. Trŭm hră pơhmutu anai, Ñu iâu laĭ kơ ta. Yêsu iâu laĭ kơ ta. Yôhan 17, jơlan 11. Ră anai Kâo či glaĭ pơ Ih, Kâo ƀu dŏ amăng lŏn tơnah dơ̆ng ôh, samơ̆ gơñu ăt dŏ amăng lŏn tơnah. Ơ Ama rơgoh hiam, rơkâo kơ Ih wai lăng gơñu amăng anăn Ih, jing anăn Ih hmâo brơi laih kơ Kâo, kiăng gơñu dưi jing sa kar hăng ƀing ta. Yôhan 17, jơlan 13. Samơ̆ ră anai Kâo wơ̆t glaĭ pơ Ih. Kâo pơhiăp hơdôm tơlơi anai tơdang Kâo ăt dŏ amăng lŏn tơnah, kiăng tơlơi hơ̆k mơak Kâo dưi bă blai amăng pran jua gơñu. Yôhan 17, jơlan 17. Rơkâo kơ Ih yua tơlơi sĭt pơrơgoh hĭ gơñu. Boh pơhiăp Ih jing tơlơi sĭt. Kâo ƀu kơnơ̆ng iâu laĭ brơi kơ ƀing gơñu đôč ôh, samơ̆ ăt iâu laĭ kơ ƀing či đaŏ kơ Kâo yua kơ mơ̆ng tơlơi gơñu dơ̆ng jơlan mơ̆n. Kiăng kơ abih bang gơñu leng kơ jing hĭ ha sa. Ơ Ama, kar hăng Ih dŏ amăng Kâo, laih anŭn Kâo dŏ amăng Ih, kar kaĭ mơ̆n kiăng kơ gơñu dŏ amăng ƀing ta. Kiăng kơ lŏn tơnah đaŏ kơ Ih hmâo pơkiaŏ rai Kâo. Kâo hmâo brơi laih kơ gơñu tơlơi ang yang Ih hmâo brơi kơ Kâo. Kiăng kơ gơñu jing ha sa kar hăng ƀing ta jing ha sa. Kâo dŏ amăng gơñu, laih anŭn Ih dŏ amăng Kâo. Kiăng kơ gơñu dưi jing ha sa klă tôm. Kiăng kơ lŏn tơnah dưi thâo Ih hmâo pơkiaŏ rai laih Kâo, laih anŭn Ih hmâo khăp laih kơ gơñu kar hăng Ih hmâo khăp laih kơ Kâo. Gơnam khă găn ta kiăng lui dŏ jĕ Ama Adai. Tơlơi pơmĭn soh kơ Ama Adai. Tơlơi iâu laĭ đŭt nuč Yêsu kơ abih ƀing tin pơƀuh brơi, jing ta dŏ jĕ Ama Adai, hrup hăng Ñu dŏ jĕ Ama Adai mơ̆n. Kâo ƀu ƀuh ôh tơlơi găn glaĭ amăng tơlơi iâu laĭ Yêsu, hăng kâo tin Ama Adai brơi biă tơlơi rơkâo Ñu anŭn. Jing ta pơmĭn yơh, tal blung, anăm lăng ôh Ơi Adai hrup hăng amĭ ama ta, ƀing tañ hil. Ƀôdah tơdah arăng ngă sat kơ ta amăng lŏn tơnah anai, lui pơmĭn kơ Ơi Adai hrup anŭn mơ̆n. Tơlơi tơnap ƀôdah tơlơi rơngot arăng ngă kơ ta mơ̆ng đưm ƀu djơ̆ Ơi Adai kiăng ôh. Ñu hơr kiăng pơmă pơđuaĭ tơlơi rơngot ta, hăng ngă abih bang tơlơi pơƀut glaĭ, leng kơ jing hĭ tơlơi hiam kơ ƀing khăp kơ Ñu. Ta ruah yơh, kiăng djă ƀơ̆ng lui tơlơi phĭ hil hăng kơ jăm Ơi Adai kơ tơlơi rơngot ta, ƀôdah čơkă mă tơlơi khăp kiăng Ơi Adai amăng tơlơi hơdip ta, hrup Ñu pơƀuh kơ ta Yêsu djai amăng kyâo bơrơkal. Trŭm hră Tơlơi Adoh Hơđăp 34, jơlan 8 laĭ: Brơi lông lăng bĕ, laih anŭn ih či thâo krăn yơh Khua Yang jing hiam. Mơyun hiam yơh kơ hlơi dŏ kơdŏp amăng Ñu. Thêm nao kơ tơlơi tơnap sat, jing rup trah amăng tơlơi hơdip ta. Ta amra hơngah hĭ bĕ hơget dŏ djă ƀơ̆ng ta mơ̆ng tơlơi hơdip jĕ hăng Ama Adai, hăng hơget Ñu kiăng brơi kơ ta. Hơget ta pioh găn anăp Ơi Adai, jing ta pơpŭ kơ gơnam anŭn, mô tô ñu prăk, sang hiam, rơdêh, điện thoại, tơlơi ngui ngor. Anai hrup hăng rup trah ƀing ană Siôn mơ̆ng Yêrusalem pơkra mă ñu pô. Gơnam dram brơi tơlơi mơak jing jai amăng tơlơi hơdip ta. Samơ̆ gơnam anai mă pơđuaĭ hĭ mơ̆ng ta mơ̆ng Ơi Adai. Đa tơlơi ngêñ mơai mơai tơm dar ta, dưi ta ataih mơ̆ng Ơi Adai. Ta brơi tơlơi gun ta pơtơnap ta, hăng ta ƀu jao lui ôh mông kret đah mơta thâo hmư̆ hăng thâo krăn Ơi Adai. Ta ĕp bĕ mông iăt, mông kret amăng đang hiam, hơjăn hăng Ơi Adai. Ta hơduah sem bĕ Ñu, hrup hăng Ñu hơr hơduah nanao ta. Amăng trŭm hră Tơlơi Pơrơđah 3 jơlan 20, Yêsu pơhiăp tơm khul jơnum Laôdikia hăng laĭ: Anai nê, Kâo dŏ dơ̆ng amăng bah amăng laih anŭn khŏk. Tơdah hlơi pô hmư̆ asăp Kâo laih anŭn pŏk bah amăng, Kâo či mŭt amăng sang gơñu, ƀơ̆ng huă hrŏm hơbĭt hăng ñu, laih anŭn ñu hrŏm hơbĭt hăng Kâo. Jơlan mơ̆ng trŭm hră anai, lu wơ̆t pơhiăp kơ ƀing ƀu đaŏ, samơ̆ ñu čih tal blung kơ ƀing đaŏ tơdu. Đa pran jua ta ƀlŏr kơ ta, samơ̆ hơget ta sĭt ngă, khă ta laĭ tơ anai ƀôdah tơ anŭn, pơƀuh rơđah hiư̆m pran jua ta. Yua kơ lý do anai yơh, trŭm hră pơđar ƀing ta, pơtrŭn bĕ ta pô, hăng pơmĭn bĕ hiư̆m pran jua ta. Hmâo ta pơtrŭn ta pô, čơđơi ta amra kiăng hơduah Ơi Adai. Anai tơlơi ƀuăn mơ̆ng Ơi Adai kơ ƀing hlơi triăng hơduah kơ Ñu. Tui anŭn, đup gưt bĕ kơ Ơi Adai, pơkơdơ̆ng bĕ hăng yang sat, laih anŭn ñu či đuaĭ ataih mơ̆ng ƀing gih. Nao jĕ bĕ pơ Ơi Adai, laih anŭn Ñu či rai jĕ pơ ƀing gih. Ơ ƀing mơnuih soh, pơrơgoh bĕ tơngan ƀing gih. Ơ ƀing hmâo pran jua dua gah, pơrơgoh bĕ pran jua ƀing gih. Kâo khăp kơ ƀing mơnuih khăp kơ Kâo. Hlơi pô hơduah sem Kâo hăng abih pran jua, ñu či ƀuh Kâo yơh. Ƀu krăn jua bơngăt ta pô. Đŭt nuč tơlơi găn ta mơ̆ng thâo Ơi Adai hơdip amăng jua pơmĭn ta, ƀu djơ̆ jua bơngăt ta ôh. Jua pơmĭn ruai kơ tơlơi pơmĭn ta, tơlơi ruah ta, hăng tơlơi mưn amăng pran jua ta. Ta dưi bơni kơ Ơi Adai pô pơjing djŏp gơnam dram, hmâo ta yua tơlơi rơgơi ta hăng akŏ glô ta, hăng ta mưn bơngăt jua Ơi Adai. Samơ̆ đa ta ƀu dưi kơnang ôh kơ hiư̆m ta mưn amăng pran jua ta, yua dah pran jua ta pơhual ta. Yua anŭn yơh ta amra yua jua bơngăt ta, yua dah anai kơnang kơ Ơi Adai pơƀuh rơđah brơi kơ ta. Ơi Adai brơi jua bơngăt kơ ta, kiăng djru ta thâo hluh Ñu. Hăng tơlơi đaŏ, ta ruah yua jua bơngăt ta. Hmâo ta yua tơlơi đaŏ, jua bơngăt ta kơnang kơ bơngăt hiam Ơi Adai. Anai yơh ta hmư̆ hăng mưn Ơi Adai pơhiăp hăng jua bơngăt ta, hăng ta dưi dŏ jĕ Ñu. Anai yơh tơlơi pơmĭn phrâo amăng tơlơi hơdip ta. Hră Rôm 8 jơlan 5 laĭ: Yua kơ ƀing hơdip tui hăng asar đeh, khăp pơmĭn kơ khul tơlơi tui hăng asar đeh kiăng. Samơ̆ ƀing hơdip tui hăng Yang Bơngăt Hiam, khăp pơmĭn kơ khul tơlơi Yang Bơngăt Hiam kiăng. Rôm 8 jơlan 14 laĭ: Yua kơ abih bang ƀing hlơi hmâo Yang Bơngăt Hiam Ơi Adai, dưi ba leng kơ jing ƀing ană Ơi Adai. Jing ta hrăm rơbat bĕ hăng Bơngăt Hiam Ơi Adai, hăng rơbat amăng tơlơi đaŏ. Pơmĭn bĕ kơ tơlơi hơget Bơngăt Hiam pơƀuh brơi kơ ta. Yua dah amăng lŏn tơnah anai yơh, Ñu dưi git gai ta, hăng dưi dŏ jĕ ta. Haleluya hăng amen. Bơni kơ gih pơmăng kâo hrơi anai. Kâo hơ̆k mơak biă, ta amra pơhiăp hăng gih dơ̆ng kơdih.